So mna ndingenaphi kuloo nto? Umamakho mcontrole lethu. Hayi, a-a, phila kabuhlungu kanje thina. Alright, ciao. Hello? Kakhulu. Ya, ke ubekwa yintoni apha wedwa wena? Akahambi yedwa, hamba nam. Umfazi xa egxothiwe kwathiwa makaye kowabo, ubuya nabantu bakokwabo bezowuva uba wenze ntoni na. Yabona isizathu sokuthi uthi umavayela asikho nokuthi umndeni wakhe sibe involved. And ungalinge ukuthi uyakhuluma, ne? Yazi ngikhathele lokurhudulana nomfazi wami la. Dating leyo iphela vandag. Hey, dating le iphela vandag. Ucima kuphi apha? Yazi 1950 ukushaya ngefrostani. Yabona uma ngefrostani ukuthi uringa nobani phambi kwakho manje. Mamela ke sana. Ndiringa nenobhodi. Ungunobhodi kaloku wena apha ekhaya. Awunagazi lalapha. Xa unegazi lalapha, ke ndikubona. Kwangoko ndikubona itu. Kuqhubeka ntoni mama? Kuqhubeka ntoni? Ndiniva nipha ezantsi. Yini kangaka? Yabona wena mangabe unale Chris. Khona manje ngiqeda ukumbiza ihouse. Uswele emzini wakhe. Ndincede uswele emzini wakhe. Nombheko. Asamba. Sukuthi ndithetha ube uhamba wena. Ndiyathetha. Kaloku mama nawe mama yehla. Yesweli. Sweli, suvumela le kwekwe engakuhloniphi emzini wakho, uyandivana? Sukuvumela le kwekwe engakuhloniphi emzini wakho. Uthi uyayibona phofu into yoba apha kwakho sekudanisa oothikoloshe ngokuba ziphethe. Mama, bengafunekanga into yoba upakishele uhamba noNomonde. Iphelele phi loo nto? Hayi ke. Awupheke omnye umntu. Ndimkile. Cela undiphake lapho. And uzokuthanda. Utumi prepared it and I think it's so amazing. Hayi yanele. Ah no, phela. Ngona nje. Usifundo usifundile hayi. Shaya babe. No, uqinisile ukushayile mama. Well done. Ngiyabonga mama. Ayane? Uyiqongqothele apha kule mbiza yonke le pakethe ekhari mntana ndiye. Curry. Akukho spicy lokudla at all. Angithi Zweli. Yeah. Yeah. Mara ma akathala curry medijong. Oh hayi noba kokuguga kwam. Easy. Andithethi nawe. Easy. Thula. Mama, Easy. please. Mama, Easy. please. Don't Yintoni na le nto yakho Zweli? Soloko wacela ka please please ndicela ndicela. Ucela ntoni kanye mama kanye? kwanele. Kwanele. Enough. Enough. Khona niks erongo ngokutya kaTumi. Yazi ntoni mama? Mama, mama ndizohlala apha ndithule ndikubukele usenza kuTumi laa nto wawuyenza kuLindiwe. UTumi is family apha ekhaya. Ngowalapha. Akho ndawo aya kuyo. Ukhona kodwa umuntu ozawuhamba.